Ibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke lapha siphethe indaba kaGeorge Mahloyi Kaizer Chiefs iteza ngaphambili ke yayimemeza ke into kaGeorge Mahloyi into yokubana ke bayamkhulula pha ngaphakathi ke eNaturena. Kuphelile ke ngento edibanisa uGeorge Mahloyi neqela leKaizer Chiefs. Nizawukhumbula ke kudala ke ndizenza ividiyo malunga noGeorge Mahloyi apho ke bendizama khona ubonisa ukuthi ke uGeorge Mahloyi akaseyonxalenye ke neqela ke leKaizer Chiefs. Ngenene nangenyaniso ke namhlanje ke imanagement eKaizer Chiefs ikhuphile ke into ethi ke uGeorge Mahloyi neKaizer Chiefs kufikeleleke esiphelweni. iKaizer Chiefs ke ayizukuyivuselela icontract ke kaGeorge Mahloyi njengoSireno. Khumbula ke mphulaphula into yokubana ke esi sigqibo sithathwa ucoacha engakafiki. Isizathu sokubana ke sithathwe ucoacha engakafiki basibalile into yokubana ke bazama ke ukuklina ke iiplayers abazibona into yokubana ke azuzuba sibayinxalenye ke yeKaizer Chiefs. uGeorge Mahloyi wayeyiphathi ke iKaizer Chiefs xa yayiphumelela iNedbank Cup. Ngomnye wabadlali ke naye wayebanegalelo, kodwa emveni koko yamnikeza ithuba lokumnikeza icontract yonyaka oyi-1 iKaizer Chiefs kuba ke yayibone elagalelo walenza pha kwiNedbank Cup. Ndicinga uba ke yayimbonga ngala contract, inethemba lokubana ke uzawuphakamisa kakhulu kwisizini ezawuqala, kanti uGeorge Mahloyi uzophinda aqale phantsi zii-injury zakhe. Ndike ndathi ke kuni ke baphulaphula into yokubana ke ezi injuries zikaGeorge Mahloyi zizo eziza kumvala into yokubana iKaizer Chiefs before imnikeze contract izawujonga ukulimala kwakhe into yokubana kungakanani na. Yiyo laa nto bendisithi ke uGeorge Mahloyi angeke abe sakwazi uqhubeleka neKaizer Chiefs ngoba ii-injury zakhe ziba nintsi kakhulu ngaphezu kwexesha lakhe lokudlala kwiKaizer Chiefs. Lapho ke iKaizer Chiefs izojonga into yokubana igalelo lakhe lingakanani na apha etimini. Angeke umdlali alimale unyaka wonke azothi gqi xa kuzophela isizini adlala iimatches zibe yi-6 aphinde alimale. Ube nento ethi ke loo tim izawuphinde imnikeze ithuba lokubana iphinde imjonge. Besiyibonile thi into yokubana phakathi kweKaizer Chiefs noGeorge Mahloyi kuzofikelela kanje ke esiphelweni. Yilaa nto isenzela ixhala naphaa kuRussian Dot into yokubana ke ingase uba uyaphila umfana omdala aqede kule sizini enze into yokubana aqhubeleke adlale, ngoba uba nakule sizini zoqhubeleka ne-injury into ethetha ukuthi phakathi kwakhe neKaizer Chiefs ke kuzahambe kufikelele esiphelweni, ngoba ezi tim azikwazi unyamezela umdlali ixesha elinintsi alichitha kwi-injury kunexesha alichitha esebaleni edlala. Azikwazi ke ukuyinyamezela loo nto. Ningangena ke baphulaphula ke nani ke nitsho nento yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.